Цӕмӕй ахӕм цыбыр хабарыл ма баззайӕм, уый тыххӕй фӕсивӕды разамонӕджы нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам. Нӕ уазӕг у аизӕр Хуссар Ирыстоны иугонд командӕйы тренер Хъоцыты Сослан. Ӕмӕ йын йӕхи куы афӕрсӕм, уӕддӕр ницы кӕны мӕнмӕ гӕсгӕ. Йе зӕр хорз, Сослан. Саламат. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай. Радзур дӕ хорзӕхӕй, куыд уыди чемпионат, куыд ацыди, стӕй фыццаджыдӕр уал цавӕр хъазт дзы дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыди, цымыдисагдӕр дзы кӕцы уыди? Хъӕзтытӕ иуылдӕр тынг дзӕбӕх уыдысты, фӕлӕ полуфиналы хъазты хуызӕн никӕцы рӕсыдис. Сӕмӕ-сӕмӕ чисто по футбольному тынг противный команда уыдысты Чомерия. Къӕхтӕ дӕр борӕй сӕфтой, провоцировать кодтой команда. Фӕлӕ лӕппутӕн установкӕй загътон, цӕмӕй провокациятӕ ӕппындӕр ма кӕсой ма сӕхи хъаст кӕной. Ну, нӕ бон неси бакӕнӕн, ма махӕн фылдӕр моменттӕ уыдис хъазты мидӕг. Ӕмӕ дын дамындзинӕдтӕ скодтой, нӕ провокацитӕ? Нӕ, абсолютно дӕр уыцы провокациятӕ нӕдӕр кастысты. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын лӕппутӕн. Ӕз уже уыдысты 0-0 фӕсихъазт, ма уыдысты после матчевый пенальттӕ. Мах Уым зӕрдӕ гуыпп-гуыпп фӕкӕны, райдайы. Адӕймаг тынг нервничать кӕнын байдайы ӕмӕ тынг нервтӕ лыдтӕн. Фӕлӕ лӕппутӕн стыр бузныг иу хатт ма мӕ командӕйы лӕппутӕ иуылдӕр сӕ пенальттӕ джех ныццагътой, авдӕй джех сӕ бакодтам. Мӕ уыдоны командӕйӕ та дыууӕ хъазӕгы нӕ бакодтой. Мӕ усы бузныг зӕгъын ӕз Бураты Мухарбегӕн. Кӕсы систа дыууӕ пенальти. Ӕдӕппӕтӕй та цал голы бакодта командӕ? Мӕнӕ чемпионаты сӕ ӕмбырдӕй афтӕ куы анымайӕм, цымӕ цал уыдысты? Нӕ сӕ нымадтай? Нымайгӕ сӕ куы нӕ кодтон, фӕлӕ ма рамбылдтам Западный Армения 2-1-ӕй. Стӕй вице-чемпионов мира итальянецтӕ Падания, уыдон дӕр 2-1 рамбылдтам. Мӕ стӕй ӕртыккаг хъазт мах группӕ уже фыццаг бынат ӕрцахстам. Мӕ второй состав рауагътон уже ӕртыккаг хъазтмӕ. Цӕмӕй Аулӕфой. Аулӕфой. Мӕ дыккаг составӕн дӕр игровой практикӕ уа. Мӕ схъазта фӕси 2-2. Махӕн нӕ лучший футболист, чистис мӕ лучший бомбардир Европӕйы уыди мах командӕйы Хуссар Ирыстонӕй. Гурциты Батраз, Ерен кӕсы хъазы мӕнӕ Дзӕджыхъӕуы Аланияйы. Виси лучший бомбардир. Мӕ ӕдзаминӕй ныууагътон, сӕмӕ мӕ фӕндыдис, тӕрсгӕ дӕр ын кодтон, цӕмӕй травмӕ ма райса. Мӕ ноджы ӕй дӕр фӕндыдис, цӕмӕй заминӕ куы рожон хъосты взӕр куы сӕуа, хӕрдӕ кодтам 1-0-ӕй. Мӕ стӕй сӕзмитмӕ рауагътон заминӕй пъолимӕ, мӕ дыууӕ гол бакодта уым дӕр. 2-2 фӕци уыцы хъазт. Футболуарзджытӕй уемӕ исты ацыди? Зонын ӕй, Цӕгат Ирыстон дӕр, Хуссар Ирыстон дӕр зӕрдӕ рыстис, кастысты бирӕтӕ. Ой, ӕнкъардтат йӕ уыцы Ой, ахӕм растӕн мах иуылдӕр куы ӕрбазыстӕм гостиницӕмӕ, отельмӕ, уӕд-иу нӕ телефонтӕ разрываться кодтой, сӕ машинӕ нӕхиуӕттӕ, не ввахс адӕм, се Цӕгат Иристоны, се Хуссар Иристоны, иуылдӕр нӕм зыдтой, мӕнӕ фарстой, куыд чи у, цы чи у, стӕй уигъӕл ничи нӕ уыди, ӕмӕ мах даже группӕ дӕр рахизджыстӕм. Махӕн уыди группа смерти. Фӕлӕ лӕппутӕн бузныг, рахызтысты мӕ-иу. Ахӕм ӕнтыстдзинад фыццаг хатт. Фыццаг хатт ӕрцыдис Ирыстоныл. Мӕ историямӕ басыдыстӕм. Кӕронбӕттӕн хъазтмӕ ма рахизӕм. Тынг цымыдисаг рауади мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд цыди кӕронбӕттӕн хъазт? Кӕимӕ? Финални хъазты ссыдис Западный Арменияимӕ. Группӕйы цӕхур ӕмбылдтам 2-1-ӕй. Фӕлӕ уыцы хъазт афтӕ раздистой, уыдон афтӕ ӕнхъӕлдтой, что мах стӕм сами слабый команда. Сӕхуыдтӕг дӕр нӕ зыдтой. Мӕ уыди недооценка уыдоны рдыгӕй фарс. Фӕлӕ лӕппутӕ снастрой кодтой, стӕй иуылдӕр дӕр зыдтой, что хъазты дӕр уыдис ирон тырысаимӕ стадионы уыдис нӕ уважаемый президент Бибылты Анатолий Ильич. Мӕ лӕппутӕ иуылдӕр зыдтой, мӕ рахызтысты мӕ сӕ тыхтӕ радтой, мӕ сӕ два дины ӕрӕмбылдтам. Сымах ын ӕрвӕссонӕй кӕмӕ кӕсут, зӕгъгӕ, нӕ? Тынг раст у. Пенальти фӕстагмӕ нӕ кӕронбӕттӕн хъазты ӕмӕ цал минуты радтой? Фондз минуты радтой, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ йӕм бакастӕн уыцы скъуыддзагмӕ. Ӕмӕ ӕстӕм минутыл пенальти ӕви ӕвдӕм минутыл уыди? Еу тыххӕй ма радзур. Уый та уыдис ӕз ахӕм финал никуы дӕр нӕ федтон. Тынг фантастический финал хъазт уыдис. Фыццаг тайм афтӕ фашисттӕ что дыууӕ командӕ дӕр тарстысты ошибка саразын сӕмӕ-сӕмӕ ашы хъазт ссыдис до гола. А дыууӕ командӕ дӕр тарстысты. На 30, на 64-й минуте и где-то метров с 30 Базат Ибрагим удачно ныццавта штрафной. Мӕ прямо девятка фӕсӕф ласта. Даже сын сӕ сеткӕ дӕр рахынкъ ласта, аскъуыди сын. Цӕгӕйдӕр? Мӕ сӕ тренертӕ ралыгъдысты пъолимӕ, мӕ судьяимӕ спор кодтой. Мӕ стӕй видеоповтортӕ федтой, что гол уыдис, мӕ ӕрсабыр сты. Мӕ стӕй тактически лӕппутӕн загътон, уже по счету хъазыдыстӕм. Зӕгъын, от обороны хъазӕм, мӕ ошибкӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Судья фӕстагмӕ уже нервтӕ мах иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм сты, уымӕн судья не хситт кӕнджын, не хситт кодта. 5 минут добавить кодта резервный арбитр, судья. 5 минуты. Мы в итоге уже 5 минут переиграли. Пенальти та не сӕвӕрдтой 97 с половиной уже 60. 90. Почему Шаманай судья уже 8 минут добавлять кодта, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнын до сих пор. Может, потому что они хозяинтӕ уыдысты. Бибылты Анатолий дӕр уын баххуыс кодта, ӕнхъӕлдӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын уважаемый президентӕн Бибилты Анатолий Ильичӕн, ахӕм фадат нын кӕй радта ӕмӕ кӕй баххуыс кодта финансированиемӕ ацӕуын Европӕйы чемпионатмӕ ӕмӕ нӕхи равдисын. Арфӕ уын ракодта, куы рамбылдтат, нӕ уым ӕрбацыд? Куыннӕ нын арфӕ кодта, арфӕ нын кодта. Уым дӕр нӕм ӕрбацыдис отельмӕ, уым дӕр махимӕ аныхӕстӕ кодта делегациимӕ, тренерский штабимӕ дӕр, лӕппутимӕ дӕр ма. Стыр бузныг зӕгъын сӕмӕ футболисттӕн, уый дополнительный мотивация. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ куыд цӕттӕ кодтат уӕхи та, кӕм, стӕй? Сбортӕ та уагътон Хуссар Иристоны. Ӕрдӕг командӕ уыдис мӕхи командӕ «Спартак» Цхинвалӕй. Мӕ ӕрдӕг командӕ та мӕнӕ Цӕгат Иристонӕй ӕрӕмбырд кодтон. Мӕ сӕ бацӕттӕ кодтон 2 къуыри нын уыди рӕстӕг, 2 къуыри сын уыди сбортӕ, иу къуыри сын уыди двухразовый тренировкӕтӕ, ма стӕй уже одноразовыйтӕ. Дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ис хонӕн, чи сты, уӕнӕ чи фӕуӕлахиз ӕмӕ Европӕйы кубок чи рамбылдта, йӕ уыцы лӕппуты тыххӕй ма радзур. Фӕнды мӕ зӕгъын, что ӕз дӕр молодой тренер дӕр, начинающий дӕн, дозеттӕ мӕ нӕ кусын, ӕз дӕр мӕхӕдӕг раджы фӕдӕн, мӕнӕ футболӕй хъазынмӕ ме мбӕлттӕ дӕр афтӕ сӕ зӕгъджын, что за тытти сты ме мбӕлттӕ. Фӕлӕ футбольный поле та сты мӕ подопечныйтӕ. Фӕнды зӕгъын, ис Мулдарты Алексей, хъазыдис Мордовия Саранскы, уыди капитан команды, профессионалон футболист. Арсен Кайтты кӕсы хъазыди Армавиры «Торпедойы». Георгий Къӕбулты ерын хъазы Пятигорскы «Машукы». Профессионалон футболисттӕ стӕмтӕ сты, сӕ фылдӕр куыд мӕнӕ любительтӕ цы зӕгъӕн и? Профессионалон футболисттӕ мӕ командӕ уыди фондз адӕймагы. Иннӕтӕ та уыдысты, уыди мӕнӕ чемпионат республики РЦО-Аланияйӕ. Фӕлӕ иннӕтӕ та уыдысты иуылдӕр 18 адӕймӕгтӕ уыдысты мӕхи командӕйӕ, «Спартак» Цхинвалӕй. Ӕппӕты кӕстӕрыл цал аз цыдис, стӕй ӕппӕты хистӕрыл цыдис? Ӕппӕты кӕстӕрыл цыдис 16 азы. Скъоламӕ? Скъола, 11 классмӕ мӕнӕ ныхызтис джах лӕппу Муртазты Руслан. Мӕ Европӕйы фӕстӕ мӕм ӕрбацыдис нӕ бывший министр спорта Габулов. Мӕ фарста Муртазовы тыххӕй, Русланы, том куыд лӕппу, куыд лӕппу. Мӕ ныдздзагътон, зӕгъын, акӕнут ӕй уӕхимӕ, зӕгъын, нӕ фӕфӕсмон кӕнджыстут. Ме акодтой сбортӕм, федтой йӕ, мӕ уже сбортӕ йемӕ контракт, профессиональный контракт бафыстой. Мӕ мӕнӕн дӕр уыди тынг ӕхсызгон, мӕ тынг бирӕ фӕцин кодтой. Мӕ сами хистӕрыл та уыдис 36 азы, дыууӕ мӕн уыдысты. Уыдон иуджы уымӕн ӕмӕ Мулдарты Алексей кӕй кой кӕнын, иннӕ та уыди Тимур Соколов. Хъазты хъайтартӕй иу уыди дуаргӕс Бураты Мухарбег, нӕ? Бурат Мухарбеджы тыххӕй хицӕнӕй зӕгъын хъӕуы мӕ гӕсгӕ. Бураты Мухарбег пеналти куы сӕвӕрдтой, уӕд Исти ӕнхъӕл уыди, систдзӕни уый? Ну, просто афтӕ ацыдис чемпионат на вратарӕн, Бухарты Мухарбегӕн, то, что йын грубый ошибкатӕ ӕппындӕр нӕ уыдис. Мӕ до последнего ӕз тынг уверен уыдтӕн, даже нын куы сӕвӕрдтой уыцы пеналти нӕ вӕрдтам, ӕдыл ӕз дӕр уыдтӕн уверен, что исчи нӕма уыцы гӕнӕн ме сиса. Фӕлӕ ӕз уымӕй фӕдистӕн, пеналти куы систа, уӕд ма добивание дыккаг шӕфтӕр ныккодтой, стӕй уже бурти куы атахти вратарӕй, уӕд. Мӕ ма дыккаг шӕфтӕр систа. Мӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын Мухарбегӕн, ахӕм ӕнтыстдзинадмӕ уӕлахиздзинад кӕй балӕвар кодта ӕппӕт Иристонӕн. Кубокы тыххӕй ма цыбырӕй мӕнӕн телеуынынадмӕ кӕсджытӕн радзур, кӕдӕй снысан кодтой уыцы кубок ӕмӕ дзы цавӕр, чи ма дзы хъазыди? Стӕй ма ис дунеон чемпионат дӕр, куыдӕй зонын, афтӕмӕй. Иу аз сӕм байдайы дунеон чемпионат, иннӕ аз та сӕм байдайы Европӕйы чемпионат. Мӕ уый куы зыдтаин, мӕ передачӕмӕ раздӕр фӕхонджысты, уӕд кубок дӕр мемӕ Хуссар Ирыстоны ӕрластаин. Мӕ кубокыл та вӕййын байдайы фыст, ын кӕм сӕм байдайы, шы государствойы. Это вив под эгидой КОНИФА, оше чемпионат Европы. Ма шестронай шам байда, бенияч бафасан байданч кубок, маджмахан нен фест ис КОНИФА, ма бенията Арцах. Тынг хорз, уӕдӕ иннӕ аз сымах архайдзыстут дунеон чемпионаты. Уый цӕудзӕни? Напрямую баходыстам дунеон чемпионатмӕ ма Шӕудженис Африкӕйы, Сомалиленды. Мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм уӕлахизимӕ, Сослан. Стыр бузныг. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Уазӕгуаты нӕм абон уыд Хуссар Ирыстоны футболон иугонд командӕйы тренер Хъоцыты Сослан. Ныхас кодтам ӕххӕстӕй, сӕ хӕдбардзинадыл разы кӕмӕн не сты, уыцы паддзахӕдты хсӕн Европӕйы чемпионаты тыххӕй. Хуссар Ирыстоны спортсментӕ дзы систы уӕлахиздзаутӕ. Ныр та ӕндӕр хабӕртты тыххӕй.